háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးမြင့်ကြိုင်သည် မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသံရုံးမှ သံအမတ်ကြီး ဒေါက်တာ မိုဟာမက် မွန်ဝမ် ဟော့စိန်အား ဇူလိုင်လ 9 ရက်နေ့က နေပြည်တော်ရှိ အဆိုပါဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး၏ ဧည့်ခန်းမမှာ တွေ့ဆုံပြီး မြန်မာ-ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နှစ်နိုင်ငံအကြား ပြည်ဝင်ဗီဇာကိစ္စရပ်များ ဆောင်ရွက်မှုနဲ့ နှစ်နိုင်ငံနယ်စပ်ဂိတ်များ အခြေအနေ Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 11 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre házir. Hás gorí aijjar hóborgán fottí ezzon Rohingyattún fúnonnan bicí zorurot óibo, zendilla niki añára Rohingyare wabesi Bormár mazé goríbolla héndilla Bangladec loiyóre, Bormá loiyóre, Cina loiyóre ham gorédde endilla kessú hóbor hoiyúm de. Ar Arkanor mazé añárar Muslum Rohingya asé de iínoré Mog bagi ókkolé dine dine manúic ókkol dóri dóri bon gorí féledde iín óite ar héndilla aijja yó giyói de háliya yó, aijjar agor raitor mazé eriya hodún Mog bagi ókkol Bangladecór hékule faraiyé de héçe aijja yó héndilla manúic Bangladecór hókumotor átor mazé kessú dóra háiye de iínor babote kessú hotá hoiyúm. Acá gorí de fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé onoráre bíçi-bíçi muúntu ekkán bíçi-bíçi dahái de yíanor mutaalek hotágan age hoói félaiyum. Age aññí nohoóite onorá fúni zuin nofaibá de yíanolla barí gorí ekkán 40 sekénna bíçi-bíçi yíannan ekkána gorí fúnaiyóre onoráre aññí kessú hotá hoói. Bormáye añára Ruáingaré wabesi hom sistem loi goríba de yían buzí faribá, onorá ekká fúni só age. လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးနှင့် ပြည်သူ့အင်အားဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးမြင့်ကြိုင်သည် မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသံရုံးမှ သံအမတ်ကြီး ဒေါက်တာ မိုဟာမက် မွန်ဝမ် ဟော့စိန်အား ဇူလိုင်လ 9 ရက်နေ့က နေပြည်တော်ရှိ အဆိုပါဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး၏ ဧည့်ခန်းမမှာ တွေ့ဆုံပြီး မြန်မာ-ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နှစ်နိုင်ငံအကြား ပြည်ဝင်ဗီဇာကိစ္စရပ်များ ဆောင်ရွက်မှုနှင့် နှစ်နိုင်ငံနယ်စပ်ဂိတ်များ အခြေအနေ၊ ရခိုင်ပြည်နယ်မှ နေရပ်စွန့်ခွာသူများ ပြန်လည်လက်ခံရေးအတွက် နှစ်နိုင်ငံအစိုးရအချင်းချင်း ဆောင်ရွက်နေမှု၊ မြန်မာ-ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နှစ်နိုင်ငံအကြား လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေး လုပ်ငန်းစဉ်များနှင့် နေရပ်စွန့်ခွာသူများ ပြန်လည်လက်ခံရေး လုပ်ငန်းစဉ်များ အဆင်ပြေစေရေးအတွက် လက်တွဲပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နိုင်ရေး အခြေအနေများနှင့် စပ်လျဉ်းပြီး အမြင်ချင်းဖလှယ် ဆွေးနွေးခဲ့ကြကြောင်း Fúni faijjó, barí bíçi-bíçi óiliyo hotá lamba hotá. Bangladecór embassador zennó Bormár mazé asé, híyogguaye Petonsu Wanji loiyóre endilla Ameriki címor boro loiyóre giyói de 9 taríkor din boiçókor mazé Ruáingar iínoré wabesi gorár babote hotá hoiyé de híbar mazé Ameriki címor boro wái loiyóre, Petonsu Wanji loiyóre tará ki hoiyé de, Arkanor mazé Arkanor bácinda ókkol zennín Bangladecór hékule dáiye goi, yáni tará Ruáingar nam dóri nohoileyó tará buzáto lagedde Arkanor bácinda óile Ruáinga. Ruáinga zennín Bangladecór mazé refuji ói giyé goi, tará dec sári giyé goi, iínoré zoldittú zoldi añára tará zagar mazé, Bormár mazé, yáni Arkanor mazé aníbolla añára ham gorí zar hín koi yían hoódde. Toi Bangladecór Daktor Holilur Rahman asé dé, híyogguaye yíantu kessú din age hoóil. Baade yó Bangladecór Prime Minister híyogguaye yó hoóil. Ar Bormár raza Prime Minister zennó Min Aung Hlaing asé, teyó hoiyé. Ruáinga iínoré hámaka tará wabesi goríbo. Toi gorónor kessú ham asé. Ham hone gorédde ar kiyólla gorédde, yiáno añárattún kessú hotáre buzí luwa foribó. Zendilla yíantu kessú din age Bangladecór Prime Minister héndilla Malaysiar mazé sófor óil ar Cinar mazé sófor óil. Yar age Bormár embassy héndilla Bangladecór mazé boiçók gil de héçe yó hotá íba Ruáingaré wabesi gorár babote hotá hoil. Eçé barbar hétara ki hoil, Bormaye ki zuab dil, tarár zaga hían háli nái. Yáni Arkan ehón Bormár hókumotor átor mazé nái héndilla juab dito. Zettór mazé Bangladecór Prime Minister héndilla Cainar mazé ze tarikor mazé sófor óiye, éçe hotá híba beci doro gorí hoiyé. Kiyát ehón Arkan zendilla dhahañt ókkolor átor mazé de híanolla bóli, tará de asé na Cina loiri Bangladec loiri sifari ókkol gorí nofarer, na Bormá loi Bangladec loi gorí nofarer, endilla ekkán mosola ói táikke de mazottún Mog bagi golonor zoriya. Tóile yala zettór mazé Mog bagi ítara zaga híinor bon gorí raikké, hámaka Cina loiri Bangladec loi zodi ki sifari gorá forer goilé Arkanor mazé hókumot táka forer. Ya muúmikká añára hálos dekír de, Arkan hámaka Bormár hókumote loi félaibo Cinar modot loiyóre. Cinaye endilla báfe modot gorér, tarár dini tiní decór hotá loiyóre hálahali ólloi sailé añára buzí farir de, iín de asé zeddin ehón peleng loiyóre hámla gorér, iín beggún Cinar modot loiyóre gorér de. Tóile añár Ruáingga zati duniyar mazé ze kúne kúne táko, onoráre hotá uán hoiyúm de, incáalla onorár dec, añárár dec, añára hámaka faiyúm. Tóile Bormáye hoór, tarár izzotor sáñte lizaibo enkor. Endilla ehónor mazé Bormár hókumotor torfóttu Ruáinggare wabesi gorár babote ze hotágun hoór hoiyé, yar age héndilla nóho. Añára Ruáinggare wabesi gorár babote endilla gorí honó thaimor mazé nóho. Tóile añára kiliyar báfe buzí farir de, Ruáingga zatire hámaka Bormár mazé wabesi goríbo. Héndilla aró boóut dhoilla bodhoilla hóbor ókkolor mazé hoódde yó asé Ruáinggare wabesi gorár babote. Toi hotá aññí yó yar age age onorár muúntu hotá uán hámic kom hoót tákitam. Bangladece, Cinaye, dhoóñr dhoóñr dec ókkole añára Ruáinggare wabesi goríbolla Bormár hókumotor hoór eri añára Ruáinggare hoçé lizaibo de. Ze zagar mazé añára Ruáinggare lizaibo, zaga hían Bormár hókumotor átor mazé nái. Taráre añára baijja mari félai faijjum deri, hoçé lizai faribó? Tóile ebaror mazé Bormáye ze plan loiyé, itarár plan óilde age zaga átot lon, baade Ruáinggare wabesi gorón. Ó Ruáingga zati ókkol, zetará Bangladecót, Pakistánot, Indiyar mazé zeéne rifuzi ói táikko, onorá Allar hañsé dua goró. Ar zar boittáte mojjut ó, mojjut mani thiañ foicá dola goittá noó. Thendhin lo, thendhin lo. Hátiyar zuro, foicá loi thendhin do. Añáráre Bormár hókumote lizailé yó, añára de hámaka lizaibó, ze hálot dahá zar, Ruáinggare hámaka liza foribó Bormár hókumotottún. Iín kessú polotik plan gorá foré. Añárattún aró héndilla Bormár hókumote ki hoiyé dé? Ói añára hókumot loi hókumot loiyóre kélaiyúm dé. Añára Ruáinggare wabesi goijjúm dé honó dhahañt ókkolor andare noó, honó dhahañt ókkolor dhoore noó, honó dhahañt ókkolor bol loi noó. Añára hókumote hókumote salasai gorí gorí añára manúiccín aníyum dé hotá híano hoiyé yá hóboror mazé. Tóile añáráre Bormáye lizailé, añáráre ki ek kumotor mazé Bangladecóttu serán gorí gorí, nationality gorí gorí, nangenta gorí, tharenza gorí lizaibó néki? Onorá polotik buzó ókkole ki buzó? Nolizaibó. Age hé duror mazé age zendilla accíl, héndilla gorí lizai baade aste aste report gorí, apply gorí, héndilla gorí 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 ódode nationality ola bona foribó. Duniyar polotik héndilla noní. Onorá zodi aró behétor buzó dé óile onorá buzí faribá. No, hénde manúic ódunore lizai decítta banai noloibó ítara. Añára endilla hoi faijjum, añára noloiyum, añára héndilla nozaiyum, ki faijjum, nozare nozai faribá dé. Bormáye ze plan goríbo, yar age yó añárar koum bekuf accíl dé hétalla. Añára torre foziri wabes goijjíle thaimor mazé añára ham no gorí ódde zai bade cánti bafe gúnde táikki fara di diri añárar fiyal eddilla tákil goi. 92 mazé zeén refuzi óila ibár mazé yó Bormár hókumote añára ligiyé, añára nationality bonibolla kessú ham no gorí ódde zaiyóre kuli gorí fara gorí fara di di tarár théngor tolla boni diri añára tákkilam. Ebar mazé ódde héndilla gorí lizaibo dé mogor añárattú héçe zai bade ham gorá foribó. Añára héçe zai bade ham gorí eri añárattún kamiyab ówa foribó, doro ówa foribó. Etalla hoitó saidde Ruáingar fuain, 7 bosór, 8 bosórottú larar thennin lo. Añára Arkanot zai zodi ke añárar hók añárare no de dóile, añára mariyóre uddár gorí faribán, añárar hók añára loi faribán. Yián añára fottí uggúa insán Ruáingga zatittún matá mazé raká foribó. Añára Arkanot zaiyum, añárattú héçe Arkanor mazé mujahid ókkol asé. Añára Arkanor mazé loi zaibou de mujahidor andare no, añárare direct Bangladec loiyóre uggúa loi zaibou de. Toi zodi ke añárare Arkanor mazé loi giyé de óile, añárattú óde elóm loi ham gorá foribó, politik loi ham gorá foribó, zetará añárar siyasi goródde activist leader ókkol asé, etarar átor mazé ar besa no zaibo, tará koum guñçare abbar besi félaibo. Yián aziya onorar muúntu aññí hoóidde hotágan, añára Arkanot zai baade añára abbar doriyat bái zaiyum goi de time híba foijjonto mone rakíba aziya añárar hotá. E Ruáingga zatire abar zennin añárar siyasi goródde leader ókkol asé, etará abbar besibolla rasta goríbo. Añárare Arkanot loi zaibo, kiyá añára de endilla tákile, honó national sára tákile, tará duniyattún modot fa, tarár hamani, tarár business sipori ókkol táke. Añára zodi ke decitta boni giyé giyé hoilé, añárar dahá duniyattú thiañ hái no faribó de hétolla, añárare 100 or mazé 100 añárar leader ókkole decitta bonibolla no saá, bonte no dibo. Tóile añára tarár uzu no saiyum, añára tarár fisale no dóri ala, beggúnottún rasta ekka daluwa foredde larái, larái. Zetúnot añárare Arkanot loi zai baade tará abar zulum gorá cúru goillé añára mara cúru gorí faribán. Incálla añár Ruáingga zatir koumor fuain endilla mojjut óiye, yá gura fuain dóddo Mog mariyum den konnóni. 5 bosóijja fuain dóddon Mogore ki goríbi de? Mariyum de, hén hoódde añárar thaimot kiyá, añárar baddar thaimot kiyá, Mog aiyére hénko fuaindóre dhor lagaito. Mog aiyére hénko fuaindóre gúnniyaito. Yar fuainde Mog aiyére hénko mariyum hénko. Tóile alhamdulillah, añárar Ruáingga fuain beci himmot óla giyé goi, yala muúmikká oddúr ówa foredde, kamiyab ó, larái thinnin cíko, larái guli dóra cíko, guli mara cíko, ekdin añárattún hazot lagibó. Fottí uggúa zatittún, fottí uggúa koumottún, fottí ekkán decór mazé héndilla hátiyar dóri táka foré. Añára fura Ruáingga zatiye, añárar freedom fighter, Arkan Ruáingga Salvation Armyre muúntu rakíyum, añára hátiyaror thinnin diyum. Arkanot za zedin añárattú lagibó, edin larái gorá cúru goijjum. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile ehón Arkanor hékkule kessú zai. Arkanor mazé yíanottún añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armyye aijjó larái gorát asé, alhamdulillah, giyói de macór 30 tarikóttu loi de aijjó foijjonto. Tarár larái ziran nái, tarár larái automatic gorát asé. Tarár larái zoriya endilla Bangladecór hékkule Mog bagi ókkol dár goddé din bodin, din bodin onora dekór. Aijja dai, hailla dai, hoór no farar giyói, e giyói de rait ibár mazé, 11 tarikór raitor mazé ya. Abar hodún dai goi. Yar ekdin age 130 zon dai goi. Endilla Bangladecór mazé dát asé Mog bagi ókkol. Tóile tuáñra buzódde Mog bagi dát de military mare dát de niki? Hó Mongdu townor mazé military hobar maijjé. Military larái hoba kiya hoçé goijjé de hín, dát de hín. Ó Ruáingga zati ókkol, buzó, buzó. Mute military maijjé, military loire Mog loi larái óiye, Mog Bangladecór ókkol dár goi hénko, hénke hoór. Añárar ARSA ye marer de hétolla dár goddé. Moge military ye plane loi mari eri Mog dá niki héndilla? Hondilla dát de? Hí gulir larái to dát de. Tóile añárar ARSA r báindor maranor zoriya zettór mazé tará barbar hoçi zargói, ya Mog bagiye ki hoór? Ruáingga Arkanor bútore asé de hétara ARSA re modot gorér, ARSA re location der, ARSA re mani hóbor battiri der, information ókkol der héen koi, ya zennin Butidong townor mazé ar Mongdu townor mazé demak ola siyasi gorí fare de héndilla héndilla manúic ókkol asé, inore dóri feler. Dóri dóri héddur bon gorí feler. Mog bagiye. Mog bagiye hoóde tuáñra ARSA re net dór. Kintu añára eddúr guarantee di hoi faijjum de, añár Ruáingga zati Arkanor bútore zenin elómdar asé, etará sáñt no der. Añárar mujahidore, añárar mujahidore utorá sáñt no der, zetará ABCD dóra zane, kañci kakoe A dóra zane, ine añárar mujahid ókkolore sófut no goré. Etará Mog bagi sófut ar Mogor Allaye ki goijjé? Tuáñra koumore zulum goijjó né? Ya tuáñra zalla buli zulum goijjó, tará to toré zulum gorá baim. Héen hoói, óde óde yala Moge taráre zulum gorér. Etodin foijjonto añára Ruáingga pablikore zulum goijjíl de hétara. Añárar ARSA re dóri diyé de hétara. Añárar maa boináindore zulum goijjé, zena goijjé de hétara. Yá aziya tará añárar ARSA re modot gorér buli hoói, taráre Moge dóri felér. Zendilla Moge añárar Ruáinggare zulum goijjé de, yá tará zaráre zulum gorá baiyé, yá tará zulum gorér. Yáni Bormar hókumote Mogore zulum gorér ela. Kiyá tará añáráre zulum goijjíl de, añárar Ruáinggaye 100 or mazé 90% foijjonto añárattú biccác asé, Allaye dec ekkán azad gorí Allaye fare de yián. Añára Allar uore beci acá gorí mogor, Allaye zendilla hoiyé, endilla sola foribó, añárattún larái gorá foribó, jihad gorá foribó. Jihad mani óilde, jihad goillé dec fare, jihad nogoillé dec loi nofaré. Ar zodi kiyé jihad nogorí dec loi faitto buli, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún dec hé duror mazé loi faitto, yó goiyé larái gorá, hé kotó larái gorá nofoitto. Tóile ehón Arkanor hálot beci nazuk, kiyá añárar hotá mazé illa bosón hoó de uwá, oin nefibar agottún bec zole. Mogóttu zettó mazé dá forer, añára hoilam noni. Hoóñttu te onoráre hoóir. Mogóttu dá foribó, Mog dáibo, Mog Arkanor mazé mutibolla somon hoó, mutibolla somon hoóibo. Alhamdulillah, hotá yían foóñiccé gái. Fottí eddin dar, fottí eddin dar. Bangladece social mediar mazé aitó noder, BDB goittó noder, e hát gana hétilla fuçu tuçu tulé tulé de, tará BDB gorí manúic iín faráiye diya hénkoi, tará nodahár. Aró boóut háibo fiça. Ó Ruáingga zati ókkol, furá Ruáingga zatiye dua goró añárar mujahid ókkololla. Arkanottún añárattún age Mogóre hóñça di militari átor mazé zaga yían lizai diya foribó. Yían tó añára hámic kom hoói, añáttun aró onorá bec buzó hotá yían. Arkanoré age añára nóoloite, añárar hók nófaite, óde óde ze dec yían zar accíl, Bormar hókumotor accíl, Bormar átot gorí diya foré, añárattú taráre modot gorí eri. Añára Arkan yían zodi ke Bormar átor mazé nózagói héen goilé, añárar hók nofaiyúm. Añárar hók luwa foré héen goilé, añára tarár átor mazé lizai diya foribó. Lizai diya foré héen goilé añárattún meçi bái larái gorí eri Mogóre hóñça diya foribó. Alhamdulillah, hóñça di. Eddúror mazé hóñça. Onorá soó Arkanor hóbor. Fottí ekkán thoóñr mazé larái solér. Añárar ARSAr báiyain de héndilla Copru, Cokto, Mamra zodi ke larái nogorédde óileyó, Mondu, Butidong, Ratidong iínoré Mog bagire meçi hábar, meçi hábar. Endilla thaimor mazé, endilla thaimor mazé zodi ke Bangladece Mog bagire modot nogoittó buli sáf gorí doriya doriya zendilla añár Ruáingga zatire thaimor uore 2017ot, 2024ot doriya doriya rasta rasta añára Ruáingga mora gorí felail, héndilla añára thaimor mazé Mog mora yó rasta rasta bile bile gorí felai faittam. Yá tará bóçor gorí doriya farai faijjé héen goilé mottón Bangladece modot goré. Taráre cúndor gorí musoba gorí gorí bukot loi hañdot dóri tará cúndor gorí dhattá hána lizai dabai goré goi. Yíanolla buli añára eddur ziti nofarir de. Uggúa ze honó januaror dá loraiyóre bol forede thaimor mazé dóra foré. Yá bol forede thaimor mazé zodi ke ar zone akka diri oñsiyóre zodi ke goré modot gorédde óile ekkána mockil. Kintu añárattú mockil óileyó añára eri nodiyúm. Añára eri nodiyúm. Añára mariyúm, mariyúm, zetákkal foijjonto Ruáingga zatir hók Ruáinggar átot no aiyé, etákkal foijjonto añárar mar no thámibo. Aziya Mog buli, aziya Borma buli, aziya militari buli, ze honikka añár hók zar átot, añár Ruáingga zatire ze zulúm gorér, taré mara foredde. Toi yá Arkanor gom gom elómdar asé dé, Mog bagir dalal accíl dé, Ruáinggare zulúm goijjíl dé, iíno dóri feler né? Ó añára Arkanor zati zati, ó Ruáingga zati ókkol, Bangladecór gunor homot de. Tuáñra decór zati zati, un fúrai zaibói. Ze tabbe ókkolore koume, e koumore koume zulúm goijjíl, tabbe íbare tuáñrattú ar mara no foribó, añára de tuáñrare rañdi rañdi hábaiyum héen thaijjílam de. Arkan cánti óile añára zaiyum Arkanot. Añára zaiyum de uá, kiyólla manúic endilla dahá zai de añára de saráng asé. Hone hone hare hare zulúm goijjé de. Hon sistemot zulúm goijjé de. Añárattú iín fottí ekkán razuan añárar átor mazé asé. Añára híinore rañdi rañdi koumore hábaiyum. Héen tháñc dilam de. Yá saádde añára no háite Moge hái felér. Yá Moge bát no fattó, Ruáingar dalal tabbe ókkol accíl dé, iín háibo de. Yá Ruáingaré diya homi giyé goi, añár Ruáinga zati buzónot aá giyé goi, alhamdulillah. Kemor mazé ze taríkor lóti racón homi giyé goi, háñt dolar, 8 dolar ói giyé goi, ettór lóti maincé beser hom, soil hom beser. Héndilla racón ókkol hom beser hísabe Mog bagi tonkisot fori giyé goi. Ó, Indhiyattú rasta goijjé bóle háiddo aníbolla. Eré yó fottí din bodin mara hár. Añárar ARSAr bainde marer. Hítara háiddo ókkol loiyóre Indhiyattú far gorá. Zagar nam no hoódde bodhar, onorá de sinor. Zaga híyanor mazé zai, ARSAr bainde gulhái gulhái mare ebbe ítararé. Fottí mace tinnúa sairgúa fiça hár. Toi, ó Ruáinga zati ókkol, feçor bútore gairot zoma goró. Aññí hámic kom hoót accílam onoráre. Hái no faillé félai diyó, toóu no bisiyó. Hái no faillé félai diyó, toóu no bisiyó. Ar no háiyóre uwacca táikko, toóu Mogor dalali no goijjó. Mogoré zetará WY Códuri gorí focóla banai dór, zetará Bangladecór pablikóre háiddo ókkol bisiyóre Mog bagiré liza dór, iín zodi ki añára kessú thaim no gorí faijjí en hoilé, incáallah, zendilla ehón Mog hoitte, Mogottún Arkan guñça eri dagoi foribó. Kúci laiggé báiyain, hás gorí añár murubbi ókkol, zetará añár hóbororé hámic kom soó ar fúno, onoráre becá beci cúkuriya gorír. Arkanor bútore Ruáinga zati asé dé, iínolla dua goríba. Hás gorí añára Malaysiar mazé zeéne Ruáinga así, iínolla yó beci beci dua goríba. Malaysiar hálot ebbere cúbida nái, ebbere cúbida nái. Dud dud sese hoóde dud dud sese boni giyé goi. E decittar muúntun añára háñçi zai dhor lage ar córom lage. Rasta boiçá nelibar todda nái. Hás gorí Allah hefazot gorouk, fura duniyar mazé zedún Ruáinga asé, iínoré Allah hefazot gorouk, kenkoi añára fottí zone dua goríyum. Acá gorí de aziyar bidiyó eddúr ma onoráre buzái faijjí, aziyar bidiyó eddúr fura dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyóre hámic kom soó ar fúno, onoráre becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.